Саха итэҕэлигэр толук диэн өйдөбүл баар. Ол аата кэрэххэ сүөһүнү тутун сиэртибэлээ диэн. Бу сиэри-туому ойуун толорор. Аҕам кэпсээбитэ сөп. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туохтаахтар этэ. Лааҕыр баар этэ ол туо диэн. Онно оттууллар күрэхтэһэ-күрэхтэһэ ити улуустарынан күрэхтэһии баар этэ. Ким элбэҕи оттообуттар, атын куораттарга сынньана бараллар диэбит курдук. Онно оттуу сылдьаннар хайаабыттар, мэниктээннэр ынырык улахан таас анна диэн сир баар дэриэбинэбитигэр. Онно ынырык улахан күөл баар этэ. Ону мэниктээннэр маннык сүүрүк оҥоро хараабыл ыытаарылар, сүүрүк оҥорбуттар. Ол өрүстэн чугас баайбыт анта өрүстэн күөллэрэ. Ону ол өрүскэ диэри маннык кыракый сүүрүк оҥорбуттар хараабыл ыытаары. Хаспыттар. Ону сүүрүктэрэ кыракый типа маннык киин курдук кэттэлээх буолуо чэ. Ону ыытан онньообуттар, хайаабыттар, онтон утуйа бараалбыттар. Арай түүн утуйа сыталлар үһү. Ну, утуйа сыттахтарына ынырык айдаан бөҕөтө үһү. Ынахтар хаҥараллар, дьоннор күлсэллэр, ханна эрэ көһөн эрэр дьоннор курдук. Ону түүнү быһа айдаарбыттар, хайаабыттар, ону ким айдаарарый диэн соһуйбуттар. Тахсан көрөллөр ким да суох диэбит курдук. Онтон сарсыарда утуйан турбуттар. Утуйан туралларыгар ынырык улахан дьаама хаһаллаһа үһү. Күөллэрин уута барыта кэһэн бараалбыт, өрүскэ түһэ Ону кырдьаҕастар кэлэннэр кэтэххэ чапалаах бэртилээбиттэр. Акаарылар тугу маннык ньаҕайдана сылдьаҕытый диэн. Ол күөллэрин иччилэрэ көһөн барбыттар диэн хайаабыттар, буруйдатылаабыттар. Иккис дэриэбинэбитигэр туох биир киһи баар, айылҕаны кытта ситимнээх киһи чэ. Өр буолбакка хайыыр этэ, тыаҕа тахсан хүтэ аалар игин этэ. Биирдэ киһибит хаас мас мастыы сылдьан киһибит хүтэ аалла. Ону МЧС бөҕөтө ыҥыраан, полициялары ыҥыраан, бөртүлүөт улуустан көрдөһөн диэбит курдук көрдөөбүппүт, киһибитин булбатахпыт. Ону чэ аҕыйах күнүнэн биллибэтэҕинэ пропавший без вести диэн биллэриэхпитин диэтилэр. Чиннитэн буолла, онно эмиэ аҕам кэпсииринэн ыраах ким эрэ диэн хирэтэ аатын умна истим. Онно өтөх баар диир этэ. Былыргы өтөх ким да сылдьыбат дьоннор ырааҕынан эргийэ сылдьар өтөхтөрө. Вот. Ити өтөх чапака хааллын кэнникке өйдөтүөҕүм. Ол киһибит ый курдук хүтэ сылдьан баран дьонугар эрийбит. Эрийбит, тыыннаахпын. Ханнык этэй дьарҕаалаахха тиийэ сылдьабын диэбит. Ону хайдах онно тиийдин диэбиттэр. Ото хатыы айаннаабытым диэбитэ. Биһи дэриэбинэбит сайдыы, Верхоянскай. Онтон ол дьарҕаалаахха дылы Бытантай өрүс устун хатыы тэптэрэн тиийбит. Ыйылыһа хаампыт. Ону скорайдаан, хайааннар эмтээбиттэрэ. Дьон киһибит кэллэ, ону кэлээтин кытта ол кустуу сылдьан эмиэ аҕам допростуур этэ. Хайдах инник ыллын дэһитэ аалаҕын игин диэн. Туох баар киһини барытын аймаатыбыт, хайаатыбыт, хайдах хоноһуруттун, хайаатын игин диэн. Онно сылдьан киһи баҕатын көрсүбүт. Ханна эрэ өтөххө хайылаахтар иһин көрсүбүт эбит. Ол хайылаахтар өлөрө сыыспыттар, хайаабыттар, онтон куоппут. Дьэ ол куотан тиийэн ол өтөххө тиийбит, быраҕыллыбыт өтөххө. Һылайбыт, хайаабыт атаҕын тиҥилэҕэ барыта хайаҕар аалбыт, хырай иһэ аалбыт. Аччыктаан дуу, хайаан дуу, атиттаабыт дьэ. Ону утуйа төрү. Күһэ эниэ тоһуох олох. Бүтэһик аһын иһэн баран киирэн көмүлүөх оһоҕу оттон утуйа сыттаҕына туох эрэ атаҕыттан харбыы-харбыы таһырдьа барар Хайдах хайдаҕый дии охсуһа-охсуһа төттөрү киирэр үһү. Таһырдьа ынырык ардах. Ону ол ардах анныгар сытымаары өсөһө-өсөһө киирэ турар үһү. Ону үстэ-түөртэ бырахпыт. Ону чэ кэбис бүгүннэ тиэһэх диэн баран тахсан таһырдьа туох эрэ хатырыгын дуу, мас дуу булан бар хаптаһын курдук булан баран оҕолонныгар утуйан турбут этэ. Убайбынаан Хаһан этэй? 11 кылааска үөрэнэ сырыттахпына. Убайым устудьуон. Аны сайыҥҥы каникулугар мынньана кэлэн баран доталыыр этибит күн аайы. Аны ардах түһэ турар, ардахтаах күҥҥэ оттуу барбакка доталыы тахсааччы олорооччу дьиэбитигэр. Аны киирэн мөҕүттэр. Эй, ыҥырбыта, кустуу бардыбыт диир. Аны мин кустуу бараммын доталыы хаалаары оспуордаһан олорбутум. Өрдөөр ону маамабынан через, эбэбинэн через киирэн күүһүнэн илдьэ барбыта. Бардыбыт да бардыбыт диэн. Ону чэ өйүөлэнэн, хайаан, хомунан бардыбыт. Онон дэриэбинэбит аттыгар Чуоҕур диэн күөл баар. Ол күөл аттыгар ровно киһи уҥаҕа баар. Ол киһи уҥаҕынан киирэн күөлбүтүн эргийэ бардыбыт. Эргийэ өрдөөр хаамтыбыт ардах быыһынан инчэйэ-инчэйэ. Онтон ол күөлү маннык туруорбутугар икки туохтаах маннык СБК курдук. Ортотугар тыалаах. Ону ол тыаны туораан баран анараа өттүгэр тиийиэхтээхпит. Өттүгэр хаамтыбыт. Ол дьиҥинэ тыата уһуна суох. Где-то 300-400 метрин курдук буолуо. Только нөҥүөттэ көстүбэт бүтэй тыа. Хаамтыбыт, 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 хаамтыбыт. Где-то чаас аҥарын курдук хаамтыбыт буоллаах. Ону чэ тыабыт бүттэ, таҕыстыбыт күөлбүтүгэр. О дьэ кэллибит диэн буолла. Ону ол уже киһи уҥуоҕуттан тахсыбыт тыабытыттан тахса кэллибит короче ол күөлгэ киирбит ирбитигэр. Бля хайдах хайдах диэн төттөрү дьиэлээбиппит. Куста туох да суох. Ата дьиэбитигэр кэллибит. Аны эбэбитигэр кэпсээтибит. Аны эбэбит эмиэ кэтэххэ сайтылаата. О дьэ бу аккаарылар онно-онно киирэҥҥит тоҕо мээнэ-мээнэ хааматылыгыт киһи уҥуоҕун чиэристиэбит. Мин бэйэм көрбөтөх тугум эмиэ дьон кэпсээбит ээ ийэм кэпсээбит аһа хас сыллаахха этэ 2007 сыллаахха баһылаах биир ынырык баай сурах тарҕаммыта Верхоянск улууһун туһун улууһунан Адыаччыга биир эмиэ аһаҕас эттээх кыыс баар эбит. Ону тугунан эрэ ыалдьар эбит, хайыыр эбит, бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэр игин. Ону манна туохха аҕалбыттар? Эй, манна буолуо Дьокуускайга. Дьокуускайга эмиэ ойууҥҥа илдьибиттэр, эмчиккэ. Көрдөрө быраастарынан сылдьыбыттар, туох да диагноз туруорбатахтар. Ону ол эмчиккэ тиийбиттэрэ кыыскытын дойдутугар илдьин диэбит. Онтон аа табалаахха төрөөбүт быһалаах этэ. Ону дойдутугар табалаахха илдьибиттэр. Ону кыыстара уулусса устун сүүрэкэлиир игин эбит, быһах көрдүүр игин. Ону дьонноро аймаабатын диэннэр хоһугар хаайаллар эбит обычно. Ону хаайбыттар, ол курдук чэ хин балтараа нэдиэлээн курдук олорбуттар. Онто биир киэһэ кыыстара хайаабыт дьонугар тиийбит уонна хаха быһан көрдөөбүт. Ону чэ бу эмиэ хайаан эрэр айаннаан эрэр баһылаах диэннэр хайаабыттар. Быһаҕы барытын кистээ испиттэр, хоһугар хатаа испиттэр. Чэ быһах биэрбэт буоллаххытына киэһэ хоспор кииримээрин диэбит. Ону эчэ диэн баран телевизор көрө олорбуттар. Оттон ровно киэһэ 12 ааһыыта баһылаах этэ. Хоһун иһигэр олох ынырык дьиикэй тыас үһү, киһи охсуһар тыаһа. Чааһы быһа тыас бөҕөтө тыаһаабыт, хайаабыт. Онтон эмискэ уоскуйаабыттар. Эчэ утуйда баһылаах тыаһанаабыттар. Онтон сарсыарда арай кыыстара тахсыбат эбит хоһуттан. Хайдах-хайдаҕа диэннэр. Арыйа сатаабыттар, ааннара иһиттэн хатыылаах эбит. Тоҕо анньан киирбиттэрэ мебеллэрэ барыта тоҕута алдьана сытар, хос иһэ барыта хаан. Ону кимниин эрэ охсуспут курдук уол үһү. Туохтааҕынан ыалай мебель хаалбатах диэбиттэрэ. Онто кыыстарын көрбүттэрэ буолла, этэ барыта көҕөрүүчэрэ, ханан эрэ хайа барыылаах иҥ диэбит курдук. Онтон ол ханнык эрэ эмиэ туохтан эмчиттэн ыйыппыттара кыыскыт ойуун күүстээҕин билбэккэ сылдьыбыккыт диэбит. Ону ол атын ойуттары кытта күүс былдьаһа дьон хотороохтоох быһалаах диэбит этэ. Бу эмиэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан сырыттахпына эмиэ биир Верхоянскай дэриэбинэтигэр буолбут түбэлтэ. Ханна эрэ күрэхтэһэ сылдьыбыппыт. То ли Табалаахха дуу, ханна дуу спортивнай военнай күрэххэ күрэхтэһэ сылдьыбыт. Оруобуна Оруоһуспа күннэрэ ээгин баалаах этэ. Кыһын тымныы. Онно эмискэ эмиэ сурах бөҕөтө тарҕанна. Ол дэриэбинэҕэ дьоннор өлбүттэр, туох эрэ тутан иһиэбит диэбиттэр. Хайдах-хайдаҕай диэн дьоннортон ыйыталаһан хайаан эмиэ билбиппит. Ону үс сылгыһыттар бураанынан сылгыларын көрдүү барбыттар. Чэ, күнү быһа көрдөөбүттэр, сылгыларын булбатахтар, түүн буолбут. Онно чэ киирэн өтөххө сынньаныахха диэн буолбут. Быраҕыллыбыт ким да олорбот өтөҕө баара. Онно киирбиттэр, чэ оһох оттоон, кыратык буоккалаабыттар, эм баалаата. Оһохторун оттон аһаан иһэн баран чэ утуйарга диэн буолбут, утуйбуттар. Балаҕан үс кытыытынан утуйбуттар баһылаата. Онно арай утуйа аттахтарына биир киһилэрэ ынчыктаа да ынчыктаа буолар үһү. Хайдах хайдаҕай диэн. Биир киһилэрэ уһуктар, уһуктан көрөрө маннык оһох кыратык күллэн аһатар эбит. Ону били кыратык сырдатар дии. Ол ону көрдөҕүнэ арай биир ынчыктыы сытар киһилэрин үрдэ туох эрэ хап-хара олорор үһү. Онон иһин тырыта тардар курдук эбит. Ман тарбыыр да хайыыр да. Блядь, хайдах буоллулар диэн баран хаатылан баран ытар. Көрбүтэ ол хара туга суох булаалар. Ону киһитигэр сүүрэн тиийэр, киһитэ ону иһэ барыта хайабыраабыт түөһэ. Бу киһибитин биир киһитин уһуннарар, ол киһитэ эмиэ баттата сытар эбит, бүгүн уһуктубат. Чэ нэһиилэ уһугуннарар, хайыыр. Биир бурааннары хааллараллар, ол киһи бураанын. Биир бураан прицептаах буолан прицепка уган бараннар икки бураанынан айанныыллар. Полнолуние тыган турар дииллэр баһылаата. Аха. Айанныыллар, биир бастакы бурааннаах киһи ол прицепка ууран баран иннин диэки айанныы турар. Ол көрбүт киһи кэнниттэн бурааннаах айанныыр. То есть сырҕалаах киһи иннигэр, биир бураан кэннигэр. Аны тыа быыһынан айаннаан иһэллэр. Мас быыһынан ыйдыгар бу. Кыратык. Ону айаннаан иһэн көрдөҕүнэ эмиэ ол же хара күлүк курдук түһүн маннык ыбах буолар үһү короче. Ну, блядь, кэбис диэн баран хараҕы көрбөтөҕө буола-буола айаннаабыт. Кэлбиттэрэ киһилэрэ иһэ барыта хайа баран, хаана баран өлбүт этэ. Тиийбэк, деревняҕа тиийбэккэ. Онтон ол киһи эмиэ бараххан өр булаахтаабатаҕа. Кэлэн ол дьоннорго кэпсээн баран бэйэтигэр тиийэнээхтээбитэ. Үс күн булан баран дуу, биэс күн булан, чөөр буолбатаҕа инник. Максимум неделя курдук сылдьыбыта. Онтон ол тиийбит киһи буоллаҕына хайаабыта, өйүгэр тиийимэ плаабыта. Ону балыһаҕа эмтэнэ сатаан хайаан эмиэ өр булаахтаабатаҕа. Аҕыйах үс ый дуу хас дуу ый курдук олорон баран эмиэ суох булаахтаабыта. Балтым көрбүт туга случая кыраһыртахпытына эмиэ оттуур лааҕырдар бааллар этэ биһиэхэ. Аҕам тэрийээччи. Ол сыл мин тоҕо эрэ барбатаҕым. А, Дети Азии үлэлии барбытым. Ону кинилэр бэйэлэрэ хаалан оттуур лааҕырга барбыттара. Ону эмиэ оттуур лааҕырдара эргэ өтөххө турар этэ. Хас даҕаны балаҕан баар урукку ферма иһирэ. Эбискэ саҕанааҕы. Онно эмиэ түүннэри мэниктииллэр, хайыыллар эбит. Кырдьаҕастар этэллэринэн өтөххө улахан айдаарымаан индиаччылар дьэ обычно. Аны оҕолор как всегда мэниктээн, хайаан биир түүн тоҕо эрэ дэлби оруласпыттар, ким эрэ уолаттар охсуспуттар игин этэ. Ону кыргыттар уонна уолаттар диэн тус-туспа балаҕанынан олороллор. Ону уолаттар балаҕаннарыгар арай түүн истиэнэлэрин туох эрэ тоҥсуйар үһү. Дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ. Хайдах-хайдаҕый дииллэр. Кыргыттар кэлэн мэниктии сылдьаллар баһылаах иһин аан аттыгар кэтээн олороллор иһин. Ону кэтээн олордохторуна этэрбэс. буорустуону хыыллан кэлэр атаҕын саһан. Ону чэбилиһин кэллэхтэринэ куттуохпут инньэ булбут. Ону кэлэн иһэн ааны ааҥҥа иһитэ тиийбэххэ тохтоолбут. Ону кэтэһэн олорбуттар, чэ тахсыа оһохтор баһалаах диэн баран ааны арыйбыттар, тохтооху. Кыргыттарга түүһүүрэн тиийбиттэр, тугу куттуһут дьааты иһин диэбиттэр. Ону кыргыттар утуйа сыталлар. Ким да турбатах. Хайда-хайда диэн уһугуннарбыттар, хамыйанан утуйа сыталлар баһалаах диэн. Уһуннарбыттар, ону ол дьоннор кыдьыктыы утуйа сытан хайдах булааты баран мэһэйдээн дальше утуйбуттар. Хайдах-хайдаҕый инньэ буолбут. Онтон эмиэ иккистээн киирэллэр. Утуйа сыттахтарына эмиэ балаҕаннарын тула тугур дум-дум-дум-дум-дум быһырыыга уже темпата түргэнник уонна балаҕан түөт өттүттэн эргийэ сылдьан тоҥсуйар. Дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ. Тохтоон баран эмиэ ол этэрбэс аргаайдах хааман кэлэн аан иннигэр тохтуур быһырыыга. Балаҕан аанынан кыратык хайҕаһынан ол атаҕын күлүгэ көстөр үһү. Ону куттананнар быһырыга хаҥарбатахтар да хаайбатахтар даҕаны. Бэйэ-бэйэлэригэр балаҕаҥҥа кэккэлэһэн утуйбуттар этэ. Хас да туран кэпсээбиттэригэр ол учууталлара мөҕөтүлэһэбит этэ эмиэ. Бэһэ айдаар-дайдаар буолбуккут оннук эгититэ бар дии. Өтөх иччитэ билээбэтэх баһылаах диэбит этэ. Вот. Онтон дальше оннук онтон куттананнар уже улаханнык таһааба тиҥин буолбуттар этэ. Ол кэннэ көстүбэтэҕэ диэбиттэрэ. Майаҕа устаһдьыппыт. Киһи көмүүлээх сыаналар бааллар этэ. Үс сыана. Ону киинэбит хара маҥнайгыта сразу ол устуута похоронуттан хаҕылынар этэ. Ону чэ квартирабытыгар заселяйся иһин гынныбыт. Арай киирдэхпитинэ үчүгэй баайы квартира, евро ремоннаах иһин. Ону уолаттар уже кимнээх Вовалаах Муҥкуйуптаах иһин кэлэннэр Петя Көлөһөптөөх хосторун уже талаас биттэр этэ. Ону биһи кэм хойутаан кэлээччилэр булан хаама куһаҕан хоско тиксибиппит. Олор кинилэр зал, натяжной потолок иҥин бөҕөтө. Аны биһи хоспутугар киирэбит, икки орон баар. Обоя барыта иһиллэн түһэ хаалбыт, избиэскэтэ хастана хаалбыт, индия курдук ыскааппыт олох ынырык баһыттаах ыскаап Чэ буоллун. Ыйы быһа тулуйан көрөр инибит буолла. Чэ ол курдук заселяйся гынныбыт, хайаатыбыт. Ону бастакы чаһасын съемкалыы барабыт. Ону эрдэ бэлэмнэнэн иин диэн утуйааһын буолла. Арай утуйа аттахпына туох эрэ тилигириир. Тук-тук-тук гынар. Чэ, Арыйаан тугу эрэ ууна дьабда хайыырда баһалаах диэн утуйдум дальше. Ону утуйаттахпына эмискэ бум туох эрэ тыас таһаата. Бэллээт, уһугуннум. Көрбүтүм ити медный карнистар бааллар дии урукку былыргы эбискэй ынырык ыарахан ыйааннаах. Ол оннук карнистар ол төбөбөр манан охтон түспүт. Дьэ бля, хайдах охтон түһэрэ штората гена оһох, просто пустой карниз. Чэ, хассын туран хайыырын эбинньэн буолла. Хасырда турдум. Ону таас дьэ. Он турдум. Тугуттан тоһоотун туллан түһаабыт ыймаалаах анаатым түүн түһэтин. Хассын туран иилэрин эбинниэтим. Утуйан турдум. Көрбүтүм тугунан самареһынан хаайыллан турар эбит. Бетонный стена. Ону, ону бетон кусоктаах төлө баран кэлбит короче. Ынырык ыарахан бетоннаах. Ону хайдах оннук туллан түһэрим билигин да сатаан өйдөөбөккө сылдьабын. Чэ оннук буолла. Кимиэхэ да кэпсээбэтим. Вот. Чэ ол курдук уһула сырыттыбыт, киинэбит ортолоото, ону утуйарбын сөбүлүүр буолан Арыйаан эрдэ турааччы арыйчы. Ону иҥин араастаан хаҥара-хаҥара, иҥин араастаан хуорхаммын быдьыы-быдьыы уһуннарааччы. Оннук буолла, дьэ иккис киһи көмүүлээх сыанабыт кэллэ. Эми утуйа сытабын. Ону утуйа сыттахпына арай оронум манна землетрясение курдук хамсаан киирэн барда. Ким эрэ хамсатарын курдук. Ити тимир ороннор бааллар дии, хэвиэскэ оннук орон этэ, пружиналаах. Оннук хамсаата, блядь, Арыйаан эмиэ эрдэ туран тугу дьаалана сылдьар игин диибин. Маатырылыы-маатырылыы чэ уһуорҕаммыттан таҕыстым, ким да суох. Киһим спальный мешогун иһигэр оннук утуйа сытар. Блядь, Дальше аниме холбоотум. Дьэ күүспүнэн тулуйбута улаатыы-хатыы утуйдум. Дьэ эмиэ дьигэһитэн барда. Чэ кэбис сүгүнньүөх баалаах диэн харахпын арыйбакка уһуурҕаммын хаптан баран дьэ иһин өр ытаһатаан баран утуйбутум. Ол тухары кимиэхэ да кэпсээбэппин. Дьоннору куттаамаары. Ол Арыйааҥҥа кэпсиибин. Бэт эн дьааланаҕын что ли инде? Ну, хоо утуйахпытын бутта инде. Киһим итэҕэйбэт иин этэ. Хымыйалыыр иин диир. Ол курдук буолла. Онтон куоракка киирбитим выходнойдар кэмнэригэр ону киһим кэпсиир бытта. О дьэ абааһылары кытта хаалларыма бараалаана диир күлүү гынар этэ. Ону баттаххыттан тутан баран маннык быһаҕынан хаайдахпына охтоҕум буо эһин дии. Чигин ыраастаан хайааччы. Онтон чэ куораттан кэллиэм хайаатым. Ону кэлэн баран ыйыталаһабын туох эрэ хайаата да диибин. Киһим һоо хата этэҥҥэ хас да күн утуйан турдум диир. Чэ оннук буолла. Үһүс туохпут буолла дьэ. Киһигэ милээх сыанабыт. Онно утуйаттахпына аа бу һырыыга уже анималаах утуйбутум. Аниме көрө-көрө. Утуйатабын хаҥа бөҕөтө утуйаттахпына арай һыттыгым төбөм анныттан көтө аалар. Эмиэ арыйаан дьаалана сылдьар диибин. Көрбүтүм һыттыгым сиргэ сытар. Арыйаан эмиэ утуйа сытар. Дьэппиэллээ, эмиэ кэллэ. Ол курдук үстэ да хаста да оннук тардыалаабыта сыттыкпын. Ону бу сиргэ киһи көмүүтүгэр иин хаһыахтаах этибит. Чэ мин бу ырыыга площадкаҕа барбаппын манна. Массыынаҕа хаалыам ньыма күнү быһа массыынаҕа хаалбытым ону ол нучча кэлии уолаттара бэйэлэрэ кэлэннэр иин хаспыттара. Чэ уолаттар Вера не позволяет бэйэҕит хаһан көрүн диэбит. Ол курдук хаһан хайаабыттара. Дьэ киинэ бүтүүтүн кытта аны кэпсээбитим. Оказывается, ити дьиэҕэ ровно ити же миэстэҕэ эмээххин ыалдьан өлбүт эбит. Мин утуйбут сирбэр. Ону кырдьаҕас киһи уоллара бааллар игин этэ. Полканы арыйдахха хааннаах укуол уоллара, былыргы хаппыт уоллар, спиртовой салфеткалар эмиэ хааннаах игин диэбит курдук оннук уол ынырык элбэх этэ. Чэ, ол эмээхин кэлэн үгүннээбэтэх баһылаах түһэн аабытым онтон бүтэһигэр. Радуга диэн это музыкальный оскуола бар дии, колледж лааҕыр үрдүгэр. Онно киинэ уста сылдьыбыппыт. Хаарканат диэн киинэ, фэнтези. Ону түүннэри устар этибит. Октябрь ыйга халлаан хабыс хараҥа, ону киэһэ биирдэ бүтэбит. Ону чэ съемочнай күммүт бүттэ, эмиэ фонарикпын холбоон баран киэһэ ким да тугу да умнубатах дуу диэн площадкабын барытын кэрийэ бардым. Ону палаткаларбыт иһин чэйчилэр, базабыт аһыыр, хайыыр сирбит, иттэр сирбит. Онно соҕотох хаалан кэрийэн баран ол палаткалар диэки баран иһэбин. Ону мыраан үрдүгэр биир хобус соҕотох эргэ баар. Ол туох эргэтин ким да билбэт. Туох тоһоруга да туга да суох эргэ. Хобус соҕотох турар. Ону көрдөххө куорат уота оннук сырдатар иһин. Ону ол сэргэни көрөбүн. Арай күлүгүнэ сэргэ аҕа хап-хара күлүк турар. Биллээ, хайдах хайдах дьэ хата хахабаахтаахпын. Уолун кайбы маннык тутан баран палаткам диэки кэннибин эргийбэккэ хаама турдум. Оннук чэ палаткабар тиийдим, кимиэхэ да кэпсээбэтим. Онтон дьэ хаҕаланнылар. Артыыстарбыт оһоллонон киирэн бардылар. Биир уол сылгыттан охтон атаҕын тоһуппута, биир уол киэһэ дьиэтигэр баран иһэн быһахтан оһолломмута, биир уол сылгыттан охтон хомурҕанын тоһуппута. Ол курдук съемкабыт уһаан-кэҥээн киирэн барбыта чэ. Хайда эрэ табыллымаары гынныбыт диэн продюсербыт хайаабыта. Ойууҥҥа биллибитэ. Ыраастаныахпытын наада дуу, хайыахпытын наада дуу диэн. Ол тухары кимиэхэ да кэпсээбэтэҕим ол киһи киһини көрбүтүм туһунан. Оттон ойууҥҥа ол хамаандабытын барытын мунньан баран тиийдибит. Ити уста сылдьар сиргитигэр Тыгын Дархан улахан уола көмүллэ сытар диэбитэ. Боотур. Ол сиргитин тиийэн хааннаах аһынан аһаатын диэбитэ. Ынах быарынан дуу, сүрэҕинэн дуу иили һылгы быарынан сүрэҕинэн тиийэн һылгы атласпыттар ол продюсердарбыт һылгыбытын астаан баран ол һирбитин тиийэн аһаппыппыт хааннаах аһынан. Дьэ ол кэннэ туох даҕаны случайа оһох киинэбитин үчүгэй баатык устан бүтэрээсиппит диэбит курдук. Дьээдьэм кэпсээбитэ. Ол онно уже студенный сылдьабын. Хайын ол туохпар каникулбар тииһэртэхпинэ кэпсээбитэ. Биир эдэр учуутал уол Баатаҕайтан Хайдыга айаннаан иһэн ууга түһэн өлбүтэ. Ол курдук көрдөөбүттэрэ-көрдөөбүттэрэ, ылы быһа көрдөөн булбатахтара. Ону ол дьээдьэм дэриэбинэттэн ырыых дьиэлээх, онно кыстыыр, хайылыыр дьиэтэ. Онно арай күһүн баһылаата күһүөрү. Дуо ээ хаас эбит хаас. Күнүс дьиэтигэр чэйдии олордоҕуна киһи киирэн кэллэ диир. Капюшоннаах, Һырайын көрдөрбөт диир. Ынырык баайаһыттаах киһи диир туох эрэ эт ытыйбыт курдук һыттаах. Ону дьиэбэр киирэн баран хаҥа тэҥэ тоһуох аан аттыгар туран баран маннык тугу эрэ ыйбыт үһү. Уонна тахсан бараалбыт. Кимҥиний иин диир. Һырайын олох көрдөрбөт үһү. Ааккын ааттаа диир. Киһитэ олох аҥарбат да, һырайын да көрдөрбөт. Һырайын капюшонунан маннык умса көрөн баран сылдьар үһү. Онтон көрдөөбүт, чэ туох эрэ буолла баһылаах диэбит. Он деревняттан дьоннорун көрбүт этэ. Ону ровно муус хамсааһын этэ. Э, муус барбытын кэннэ. Ровно Ыраах буолбакка дьиэтиттэн өрүс нөҥүө өттүттэн киһи этин булбуттар этэ. Ону куруттан опознавайдаан көрбүттэригэр ол уол эбит. Ону ол киирэн хиддээн барбыт быһалаах этин диэбитэ. Каналбын өйүөххүн баҕарар буоллаххына донат ыытыаххын сөп. Ссылка описаниеҕа баар. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуом. Кутталлаах түбэлтэлэргитин комментарийга эбэтэр инстаграмҥа суруйун. Аҕыйах сыллааҕыта дэриэбинэҕэ дьиэ арендалаан сайын устата олорор буоллубут. Олорор дьиэбит эргэ этэ. Дьиктитэ диэн уҥкучах иһигэр пакетка оонньуур бөҕө сытар этэ. Хаһаайыттар хаалларан барбыттар дии санааччыбыт. Саҥа дьиэҕэ көһөрбүт аҕыйах бириэмэ хаалбытын иннинэ маҥнайгы түүл-бин түһүүбүн. Күүлэттэн тахсаары турабыт. Кыра саха уола ааны арыйан баран, «Ханна бардыгытый?» диэн ыйытар. Иккис түүлбэр киирбитигэр хомуммут аҕай уонна биһигини кытта барсаары турар. Ол кэннэ оһох үрдүгэр шоколад, оонньуур хаалларар буолбуппут. Көһөрбүтүгэр оҥкучахха бэйэбититтэн эбии оонньуурдары хаалларан барбыппыт, барсыбатын диэн. Баҕар биһиги иннинээҕи олорбут дьон инник бэйэтин биллэрбитигэр оонньуур хаалларан барбыттара буолуо дии санаабытым. Соторутааҕыта айылҕалаах киһи бэйэтин дьиэтин иччитин туһунан кэпсээбитэ. Эмиэ кыра уол эбит. Алаадьы, үүт, шоколад туспа иһиккэ ууналлар эбит. Уонна дьиэ муннуктарыгар хара энергия мунньустар үһү. Онон онно ас ууруллубат эбит.